Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum lagi sekali. Berapa orang dah live? Okey, saya mulalah. Okey, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Okey, alhamdulillah malam ni saya berpeluang lagi sekali untuk berkongsi kisah suka duka. Malam ni tajuk saya adalah bencana menimpa atas tanah pusaka. Sebelum tu kepada yang tak kenal nama saya Harmiza Muhammad Saleh atau Cikgu Miza, dan saya seringkali menggunakan nama Cikgu Pusaka. Okey, tajuk malam ni mungkin juga sesetengah daripada kita mungkin pernah dengar, pernah baca tentang kisah-kisah yang berlaku yang berkait lapat dengan tanah pusaka lah. Okay, bencana. Macam saya juga pernah terbaca satu kisah yang saya rasa sebelum pandemik dululah, mungkin tahun 2018 macam tu, yang ada kisah adik-beradik berebut harta pusaka, kemudian siap rumah kena bulldozer kan, itu bencana lah. Okay, dan saya juga ada dengar cerita daripada salah seorang waris juga, yang mana mereka berebut harta pusaka, iaitu rumah pusaka jugalah. Dan kemudian salah seorang waris telah membakar rumah pusaka tersebut. Sebab berebut sangat kan, dia cakap okey, kita bakar je. Bila bakar, siapa pun tak dapat rumah tu. Okey, itu adalah beberapa bencana yang saya pernah dengar lah. Okey, tapi malam ni saya nak cerita sedikit tentang bencana yang menimpa atas tanah pusaka. Okey, kisah ni berlaku di utara, dan saya yang handle kes pusaka ni lah. Okay, sebenarnya saya dah pernah cerita dulu, tapi dulu tajuknya berkenaan dengan pemegang amanah. Okay, sebab geran ni nama arwah, katalah ayah lah kan, arwah ayah. Dan si arwah ni dia ada isteri, ada beberapa anak lelaki dan anak perempuan. Maknanya waris adalah di kalangan anak beranak dan juga isteri lah. Okay, tapi ada pakcik-makcik yang datang menuntut. Okay, mereka cakap arwah ni adalah hanya pemegang amanah. Okay. Okay, kat mana bencana tu kan? Okay, bencananya menimpa kalau tak salah saya bulan sebelum kita lockdown ni lah. Okay, saya dapat berita dan saya dapat video nyata kandang. Okay, kalau saya sebut takut sensitif, tapi saya terpaksa cerita sikit lah. Tapi kalau yang mendengar tu adalah salah seorang waris, saya minta maaf. Saya bukan nak aibkan sesiapa, cuma untuk dijadikan pengajaran kepada semua yang mendengar. Okay. Jadi kandang kambing ni dibina di atas tanah arwah. Okay, dibina oleh adik beradik arwah. Okay, bukan anak-anak arwah atau isteri arwah lah. Okay, di atas tanah tu ada banyak rumah dan juga ada kandang kambing. Dan kandang kambing tu telah terbakar, dan juga kambing-kambing pun terbakar jugalah, musnah. Okay, cuma ada seekor sahaja kambing yang terselamat. Okay, dan memang bencana lah bagi saya, sebab kandang terbakar kan, banyak kerugian lah. Okay, kerugian kepada salah seorang adik-beradik arwah ni lah. Okay. Tapi pada saya
nampak macam bencana sebab terbakar kan. Okay, tapi pada saya ini adalah tandanya Allah tu masih sayang. Okay. Sebab apa? Kemungkinan juga tanah itu adalah tanah arwah. Okay, bukan yang dikatakan oleh adik-beradik arwah yang menyatakan arwah hanyalah pemegang amanah. Okay, mungkin juga sebab apa? Adik-beradik arwah tak ada saksi yang boleh dipercayai dan tak ada dokumen yang menyokong menyatakan arwah hanyalah pemegang amanah. Okay. Tapi sebenarnya kes ni 50-50. Okay. Mungkin juga adik-beradik arwah tu betul. Okay. Mungkin juga anak-anak arwah tu mungkin juga betul. Sebab apa saya kata dua-dua 50-50? Sebab saya sudah buat kajian kes. Okay. Tapi kalau Mahkamah Dunia, insya-Allah saya pasti lebih daripada 90% akan berpihak kepada anak-anak arwah dan isteri arwah lah. Okay, sebab mereka ada dokumen, geran pun memang atas nama arwah. Okay, jadi macam saya sebut tadi, nampak macam bencana, tapi sebenarnya Allah itu masih sayang. Okay, sebab apa? Dia ambil kambing, bukan dia ambil nyawa sesiapa, bukan nyawa anak-anak pakcik-makcik ke. Sebab kandang kambing ni memang dekat sangat dengan rumah. Okey, tepi-tepi tu semua rumah. Okey, atas tanah arwah tu banyak rumah dan juga ada kandang kambing. Okey, jadi bencana ni sebenarnya kita kena ambil teladan lah. Okey. Mungkin juga membersihkan bukanlah membersihkan dosa. Maksud saya bila sudah terbakar, kalau betul lah itu tanah arwah, maknanya kambing-kambing tu memang tak halal lah. Okay, sebab anak-anak arwah memang tak tak reda. Sebab mereka sudah marah dengan adik-beradik arwah ni. Okay, sebab salah seorang adik-beradik arwah ni telah buat caveat, dan bila ada caveat, kes urus pusaka kan akan terbengkalai. Okay, jadi disebabkan dia orang marah, salah seorang waris ni buat caveat, jadi hubungan pun tak baik. Dan maknanya kalau dia orang tak reda, hasil daripada kambing tu pun tidak halal lah, kan? Jadi kalau betul lah memang itu adalah kita kata harta batil, maksudnya Allah membersihkan semua dan mungkin juga memberi pengajaran kepada adik-beradik arwah tu. Okay. Sebab sebelum kejadian ni berlaku, sebenarnya saya sudah nasihatkan adik-beradik arwah ni untuk pindahkan, okay, cari lokasi lain untuk bina kandang kambing. Dia kata susah nak cari. Saya cakap, okay, mungkin ada rugi sikit, tapi kita rugi di dunia, bukan rugi di akhirat. Okay, sebab kita tahu kalau betul dibuktikan yang mereka duduk di tanah yang bukan hak mereka, okay, seperti yang mereka cakap tu, maka mereka berdosa lah sebab ada waris yang tak reda, kan? Okay. Jadi saya cakap, okay, kalau tak jumpa juga lokasi, tak dapat cari lokasi untuk bina kandang kambing yang baru, saya cakap jual lah. Okay, jual lah semua kambing-kambing tu, cubalah buat benda yang lain, sebab dia pun ada jugalah pekerjaan yang lain, kan? Bukan mengharapkan kandang kambing tu saja. Saya cakap mungkin juga rugi di dunia, tapi kita insya-Allah selamat di akhirat. Okay, tapi sebabkan dia tangguh, saya tak pasti kenapa. Tangguh-tangguh, akhirnya kandang kambing tu terbakar, sudah rugi. Okay, tapi alhamdulillah tak ada nyawa yang terkorban lah. Okay, hanya kambing saja yang terbakar. Okay, jadi itulah bencana yang menimpa di atas tanah pusaka.
Um, jadi pengajarannya di sini, kalaulah ada apa tu, macam kes ni lah, kalau betul lah tanah tersebut adalah kalau betul lah pemilik tu adalah pemegang amanah, maka sediakanlah dokumen yang berkaitan, contohnya surat ikatan amanah, okay, ataupun surat perjanjian keluarga. Okay, jadi saya harap penonton-penonton semua dapat sedikit ilmu. Okay, mungkin tak apa. Saya bukanlah ustazah, saya hanya berkongsi cerita dari kisah-kisah yang saya uruskan. Semoga mendapat pengajaran lah di sini. Okay, dan saya harap dan saya berdoa semoga pakcik tersebut berlapang dada dan reda. Okay, sebab apa? Biarlah kambing terbakar, bukan anak beranak, bukan tak ada apa kata saudara mara yang terkorban. Okay, tak ada yang terkorban dalam kejadian kebakaran, hanya kambing-kambing. Mungkin rugi, tapi kalau dia reda, insya-Allah Allah akan gantikan dengan lebih banyak lagi. Okay, biarlah kambing terbakar, tapi janganlah kita yang terbakar dalam api neraka, sebab dosanya memang saya rasa semua orang dah tahu. Okay, maka harta batil memang Allah dah janji dia akan campak dalam api neraka. Okay, saya rasa setakat itu sahaja perkongsian saya malam ini. Semoga kawan-kawan dan penonton semua dapat share, okay, ramai-ramai. Semoga bermanfaat. Okay, sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.